Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем! Пурне те ӑшӑ салам. Уҫӑ эфирти калаҫӑва пуҫлатпӑр. Ирхи тӗпелте паян режиссер, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ, Чӑваш патшалӑх пукане театрӗн илемлӗх ертӳҫи Юрий Филиппов. Сывлӑх сунатӑп, Юрий Михайлович. Ырӑ кун пултӑр пурне те, хисеплӗ туссем. Ҫав тери аван паянхи кун ҫакӑнта килме, сире курма Марина чӑнах та ҫанталӑкӗ те ҫав тери савӑнтарать. Ҫавӑнпа та пурне те калӑп, пурне те пурне те ҫурхи ӑшӑ салам. Мӗнле ыйту хатӗрлесе килтӗр пирӗн телекуравҫӑсем валли? Паллах, ӗнтӗ нумайӑшӗ пӗлеҫҫӗ ман юбилей каҫӗ иртсе кайрӗ. Унта пӗлтернӗччӗ ӗнтӗ. Мӗнле пысӑк сӑнар эпӗ калӑплатӑп ҫывӑх вӑхӑтра. Вӑл ҫулла валли тухмалла ӗнтӗ вӑл спектакль. Мӗнле сӑнар пирки калаҫу пырать-ши? Ҫӗнтерӳҫӗ валли те вӑл ҫак кӗнеке пулать. Вӑл мӗнле сутмаҫҫӗ вӑл кӗнекене пирӗн театрта кӑна пур вӑл. Чӑваш патшалӑх пукане театрӗн ӗҫӗ-хӗлӗ пирки хатӗрленӗ кӗнеке. Кӗнеки лайӑх, анчах та ыйтӑвӗ питӗ йывӑр пек туйӑнать мана. Ӑҫтан пӗлччӗр-ха вӗсем хальхи сцена ҫине тухман спектакль пирки? Пӗлетӗн, Марина, ун пирки юбилей каҫӗнче эпир каланӑччӗ. Тата, паллах ӗнтӗ, ун пирки нумай ҫырнӑ, нумай калаҫаҫҫӗ. Вӑл ҫав тери пысӑк грант пирӗн. Ну, Навальный укҫа-тенкине ҫав тери нумай хатӗрлесе хунӑ. Ҫавӑнпа та ман шутпа, кам юбилей каҫӗнче пулнӑ е унта-кунта илтнӗ, вӑл сӑнар пирки калама пултарать тесе шутлатӑп. Юбилей каҫӗнче вара лӑк тулли, зал тулли халӑх пулнӑ теҫҫӗ. Чӑнах та куракансем ҫав тери нумайӑн килнӗ, ҫавӑнпа та ҫав тери савӑнтарчӗҫ. Эпӗ малтан шутлаттӑм ӗнтӗ, кам та пулин тен килмест тесе, тем зал ман пушӑ пулать пуль теп ӗнтӗ, кам пӗлет-ши мана теп. Кунта вара пӑхатӑп та вырӑн ҫук теҫҫӗ, ларма теҫҫӗ. Чӑнах та ҫавӑнпа та хисеплесе килнӗ ҫынсене ҫав тери ман чунтан тав сӑмахӗ калас-ке, ҫав тери хавхалантарса ячӗҫ. Эпӗ малтан шутланӑччӗ ӗнтӗ, ҫав юбилей каҫне ирттермелле, ирттермелле мар-и тесе. Анчах та пӗлетӗн ун хыҫҫӑн, ҫак юбилей каҫӗ хыҫҫӑн ман темле ҫӗнӗрен ҫунат шӑтса тухрӗ. Татах та хавхаланса карӑм, татах та ӑнланса илтӗм ман куракансем валли татах та ӗҫлемеллине. Никам та пӗлмест, кам пӗлет-ши мана тесе тӑратӑн. Анчах та пурте юратаҫҫӗ, пӗлеҫҫӗ тӗрлӗ сӑнарсем, пуканесем хыҫӗнче кам тӑнине. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, пире паян, паянхи кӑларӑмра тӗрлӗ юмахлӑ, интереслӗ тӗлӗнтермӗш самантсем те кӗтӗҫ-ха. Шӑнкӑравласа ҫитме тӑрӑшӑр тӗрӗс хуравпа кӗнеки ак питӗ чаплӑ, театр юбилейӗпе ҫыхӑннӑ. Пирӗнпе ҫыхӑнмалли телефон номерӗ экран ҫинчех кӑларӑм вӗҫленичченех шӑнкӑравлӑр тархасшӑн. Юрий Михайлович, эпир ӗнер кӑна Пӗтӗм тӗнчери театр кунне республикипех паллӑ турӑмӑр ӗнтӗ, чаплӑн ҫапла вӗт. Мӗнле иртрӗ сирӗн кунӑр? Паллах ӗнтӗ, вӑл пирӗн кунӑр тесен те ӗҫре иртет ӗнтӗ вӑл. Пирӗншӗн вӑл театр кунӗ пулсассӑн та паллах ӗҫ. Тата ӗнтӗ Чӗнтӗрлӗ чаршав конкурс та иртрӗ. Унта ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртрӗҫ ӗнтӗ, ун пирки нумай каланӑ. Республикӑри театрсем ҫав тери мӗнле калас, хӑватлӑн тапранса карӗҫ малалла. Мӗнпе ҫыхӑннӑ-ши вӑл? Вӑл мӗнпе ҫыхӑннӑ-ши, Марина, пӗлетӗн-и? Вот чӑнах та спектаклӗсем те хӑватланса пыраҫҫӗ. Темле куҫ умӗнчех пирӗн театр сӑнарӗсем улшӑнса пыраҫҫӗ. Вӑл Тем хӗтӗртсе янах, тем пулса иртет-и апла театр ӳнерӗнче? Мӗн-ши вӑл? Паллах ӗнтӗ вӑл калас пулсассӑн те ҫав ҫутӑ енӗпе илес пулсассӑн та ведь вӑл улшӑнса карӗ вӗҫ ҫӗнӗ ҫутӑсемпе театрсенче. Апла пулсан грант укҫи ӳснипе ҫыхӑннӑ. Пӗлтӗр кӑна республика Пуҫлӑхӗ уйӑрнӑ грант ӳснӗ терӗҫ, 5 миллиона ҫитнӗ терӗҫ. Ӑна сирӗн театрта выляса илчӗ-и? 5 миллион выляса илме маларах илнӗччӗ ӑна кӑшт сахалрах пулнӑ чухне. Кунта грант ҫитет тата ведь юсав ӗҫӗсем театрсенче ҫав тери нумай иртрӗҫ, ҫавӑнпа та ӗнтӗ ҫыхӑннӑ вӑл. Тата халӗ ведь куракансене урӑхларах япаласем кирлӗ. Енчен те вӑл театр вӑл чӑнах та ӗнтӗ вӑл 60-мӗш ҫулхи шайра вӑл тытӑнса тӑраймастӑн, вӑл аталанмалла тата художник ӗҫӗ те улшӑнса пымалла тата кӗввисене илемлетекенсен те кӑштах улшӑнаҫҫӗ. Паянхи утӑмпа, паянхи вӑхӑт таппипе ӗҫлемелле. Вот ҫав вӑхӑт таппипе ӗҫлесе пыни тата ҫав хайлавсене урӑхла куҫпа курни театрсене малалла аталантарса ярать те. Ҫӗнелесси йӑлтах эсир тухса ҫӳренипе те ҫыхӑннӑ. Юлашки вӑхӑтра эсир таҫта та ҫитетӗр, гастрольсене ҫӳретӗр, унсӑр пуҫне фестивальсене хутшӑнатӑр. Фестиваль вӑл ӑмӑрту. Тупӑшаҫҫӗ унта чи вӑйлисем. Ҫавӑнтан вӗренетӗр-и? Паллах ӗнтӗ вӑл тухса ҫӳренипе ҫав тери ҫыхӑннӑ, мӗншӗн тесессӗн мӗн чухлӗ нумайрах тухса ҫӳретпӗр, ҫавӑн чухлӗ нумайрах куратпӑр. Паллах ӗнтӗ унта паллашатпӑр хамӑрӑн ӗҫтешсен те, ытти хуларисем, ытти ҫӗршывран килнисем мӗнпе сывлаҫҫӗ вӗсем, мӗнпе ӗҫлеҫҫӗ вӗсем. Тата унсӑр пуҫне пирӗн хамӑрӑн вӗт-ха икӗ фестиваль иртет кунта Шупашкарта, Чӑваш патшалӑх пукан театрӗнче. Пӗрремӗшӗ вӑл пӗр пек пулни кирлех мар, иккӗмӗшӗ юмах каруҫҫелӗ. Кӑҫал ӗнтӗ вӑл Кашни ҫул иртет ҫапла. Кашни ҫулах иртет вӑл пирӗн. Унта хамӑр республика та ҫав тери нумай пулӑшать пире вӑл фестиваль ирттерме, ҫавӑн пекех Мускав та пулӑшать. Мӗншӗн кун пек фестивальсем вӗсем сахал. Сӑмахран, кӑҫал вӑл пирӗн республика кунне вӗҫлетпӗр те 24-мӗшӗнче, ун хыҫҫӑн 25-мӗшӗнче уҫатпӑр пирӗн фестивале. Кӑҫалхи фестивалӗнче вӑл ыттисемпе танлаштарсан кӑштах улшӑнса тӑрать. Хальхинче эпир ытларах ӗнтӗ урамри театрсене, урамра кӑтартма пулакан спектакльсене кӑтартасшӑн. Мӗншӗн тесен Эппин ӗнтӗ вӑл ҫулла пулать. Вӑл ҫулла пулать. Республика кунӗ хыҫҫӑн тепӗр кунне хуҫапӑр хамӑр фестивале. Кун пек фестивалӗнче вӑл ҫак урамри театрсен фестивалӗ вӑл пулман халиччен, ҫавӑнпа та ман шутпа вӑл куракансемшӗн те ҫав тери кӑсӑклӑ пулмалла. Тата ведь ҫуллахи кунра, паллах, урамра уҫӑлса ҫӳрекенсен те урамрах спектакль пӑхас килет. Кунта вара ҫав, ҫав май пулать те ҫак ҫуллахи кунсенче. Тата ӗнтӗ иккӗмӗш фестивалӗ вӑл сусӑр ачасем хутшӑнакан фестиваль. Унта вӗсем сусӑр ачисем те, артистсем те пӗрле пӗр сцена ҫинче выляҫҫӗ. Икӗ фестиваль кӑҫал пӗрле ҫак республика кунӗ хыҫҫӑн иртет те пирӗн хулара. Пандеми пуҫланиччен эсӗ тӗнче касса ҫӳрерӗн Хупах хӑлха Илюкпа. Моноспектакль вӑл. Унта эсӗ ҫеҫ вылятӑн. Пӗр пӗр ҫын, анчах та сӑнарӗ нумай ҫапла вӗт. Хӑҫантанпа ӗнтӗ алла тытман вӑл сӑнарсене, пуканесене? Вӑл сӑнара ӗнтӗ халь тепӗр хут ҫак пандеми хыҫҫӑн тытнӑ, ӑна тепӗр хут тухрӗ вӑл пирӗн. Паян паллах ӗнтӗ ҫак хупах халха илӳк тет, ӗнтӗ савӑнсах каятӑп ман, мӗнле калас, урӑхла куҫпа пӑхатӑп. Паян Кунта-хи вӗсем. Кунта пур, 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 пур пӗр сценари. Вӑл ку пирӗн Хветуҫ ҫав спектакльти, кӑтартам хунӑ сире, Ҫак тӗлӗнмелле пукане вӑл. Хветуҫ пӗчӗк Ева пуль ӗнтӗ ку, пӗчӗк Ҫавӑ пуль ӗнтӗ, акӑ, урисем, мӗнӗсем. Тата те кунта ҫак пукане мӗнпе вӑл уйрӑлса тӑрать ыттисенчен. Анатолий Васильевич Розов хӑй вӑхӑтӗнче вӑл ҫак чӑвашӑн хӗрупраҫӑн пуҫ кӑшӑлне те пӗринте мӗнле туххине ӳкерсе пама пултарнӑ. Куракансем яланах курччӑр тесе хыҫалти пайне вӑл кӑларнӑ та мала спектакль тӑршшӗпех куракансем чӑваш тумтирӗн илемне пӑхаҫҫӗ те. Тата ҫак тӗсӗсем те мӗне калас ӗнтӗ, тумтирӗ те улшӑнса тӑрать илемлӗ. Ҫак Хветуҫ те манпа вӑл нумай ҫул хушши пӗрле тӗнче тӑрӑх ҫӳрет. Паллах ӗнтӗ эпир, Марина, калаҫатпӑр, мӗн тетпӗр, ҫак театр вӑл аталанса пырать тетпӗр. Чӑнах та аталанса пырать. Халӗ пирӗн юлашки вӑхӑтра 3D меслетпе кӑларнӑ спектакльсем те пур. Ӑна мӗнле ӑнланмалла куракансен? Унта ӗнтӗ ятарлӑ куҫлӑхпа та пӑхаҫҫӗ вӑл спектакле. Спектакль тӑршшӗпех мар ӗнтӗ. Вот хӑш-пӗр саманчӗсенче куҫлӑх тӑхӑнатӑн та ҫак куракансем те кӗрсе каяҫ ҫав спектакле. Вӗсем хӑйсене те сцена ҫинче ларнӑ пек туйса илеҫҫӗ. Апла театр ӗнтӗ хатӗрлесе хурать ятарлӑ куҫлӑхсем, ҫапла вӗт? Ятарлӑ куҫлӑхсем парать. Чӑнах та ятарлӑ куҫлӑхсем валеҫсе парать. Хӑй вӑхӑтӗнчех калатпӑр, хӑш вӑхӑтра усӑ курмалла унпа, хӑш вӑхӑтра усӑ курмалла мар. Сӑмахран, юр ҫӑвать пулсассӑн юр ҫуни вӑл сан ҫине вӗҫнӗ пек туйӑнать. Кунта ачисем, ачисем лараҫҫӗ, вот сӑмахран, юр ҫӑвать унта. Вӗсем аллисемпе тытаҫҫӗ, вӗсем туяҫҫӗ, вӗсем ҫине ӳкнӗ пек хӑйсем шала кӗрсе каяҫҫӗ. Конечно, паллах, вӑл туйӑнать. Ҫавӑнпа та 3D меслетпе кӑларнӑ спектакльсем те пур. Вӑл ӗнтӗ Кӗмӗл чӗрне, Бажов, Бажов юмахӗсем тӑрӑх. Вӑл пуканесене те кунта илсе килтӗм, кӑтартас килет, мӗншӗн тесен унта питӗ тӗлӗнмелле чӗрӗ пуканесем. Вӑл пуканесене килсе курмаллах, мӗншӗн тесессӗн Вӗсем чӑнах та хӑйне евӗрлӗ илемлӗ пуканесем пулса тухрӗҫ. Ҫак кушак ӗнтӗ ку пирӗн питӗ илем чӗрӗ, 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 чӗрӗ кушак. Паллах, ӑна ачасем те ҫав тери юратаҫҫӗ. Вот Марина пулсан пата та пырасшӑн-ха та анчах та Пырасшӑн, куҫӗсенче мӗн чухлӗ туйӑм. Мӗнле илемлӗ пуканесем. Калаҫса ярасла. Асамлӑ туйӑм тепӗр ҫав Бажов вӑхӑтӗнче таҫта кӗрсе каятӑн та вара. Художникӗ кам-ши? Художник тулӑран килсе лартса пачӗ пире. Чӑнах та питӗ чӗрӗ пукане. Паллах, кунпа хӑйӗн вӑхӑтӗнче пирӗн артист выляканни чи лайӑх арҫын сӑнарӗ те илнӗччӗ фестивальте. Ҫавӑнпа кушакки те килсе кӑтартмалла. Тата паллах ӗнтӗ куракансем курас килет пулин те кӗмӗл чӗрнене хӑйне мӗнлерех пукане вӑл мӗншӗн тесен вӑл Пырса курнине ним те ҫитмест паллах. Пырса курни ҫитмест, анчах та кунта паянхи кун. Илсе килсе кӑтартасах терӗм. Мӗнле вӑл кӗмӗл чӗрне ҫак хӑй ӗнтӗ. Сӑмах май каласан, ҫитӗннисем те юратаҫҫӗ ачисемпе мӑнуксемпе ҫӳреме сирӗн театра. Ҫитӗннисем вӗсем ытларах та килеҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн мӗнле килеҫҫӗ ҫитӗннисем пирӗн, пирӗн, пирӗн театра. Вӗсем хӑйсем ача пулса тӑраҫҫӗ. Хӑйсене ача пек туйса илеҫҫӗ вӗсем. Чӑнах та вот ҫак асамлӑ, тӗлӗнмелле пуканесем тухаҫҫӗ пирӗн сцена ҫине. Ҫак Урипе тапсан ылтӑн кӗмӗлӗ Акӑ вӑл кӗмӗл, кӗмӗл черни. Хатӗр пек. Ман шутпа кӑна курнӑ хыҫҫӑн нумайӑшӗн пырса пӑхас килсе каять те пуль ҫак пуканесене. Вот тата ӗнтӗ паллах халь спектакльсем пирӗн нумай ведь халь. Ҫав ҫитӗннисем валли лартнӑ спектакльсем те ҫав тери нумай, нумай пулмасть-ха вылярӑмӑр. Турӑ патне ҫырнӑ вӑн ҫыру спектакле. Пӗр шутланчӗ нумай ҫул иртсе карӗ, тен, йӑлӑхтартӑмӑр пуль тесе куракансене. Анчах та ҫук, вӑл спектакле курма халӗ те ҫаплипех ҫӳреҫҫӗ, халӗ те халӑх юратса пӑхать ҫав спектакле. Тепӗр уйӑхра вӑл пулать, ҫавӑнпа та май пулсассӑн пырса курӑр, Турӑ патне ҫырнӑ вӑн ҫыру спектакле те хисеплӗ куракансем. Ҫӗнӗлӗхсем тенӗрен тата пурнӑҫ уттинчен юлмасӑр мӗнле меслетсемпе ӗҫлетӗр? Эпӗ илтнӗччӗ эсир ҫакӑн пек сахал куракан валли сӗтел йӗри-тавра ҫакӑн пек ак пирӗнни пек ҫавра сӗтел йӗри-тавра ларса курмалли спектакльте. Мӗнлерех пулать вӑл? Сӗтел йӗри-тавра мар, вӑл куракансем валли ятарлӑ театртах, вӑл сцена ҫинчех ятарлӑ пӳлӗм. Ятарлӑ пӳлӗмре йӗри-тавра ӳкерчӗксем пыраҫҫӗ. Сан йӗри-тавра пӗтӗмпех пуканесем. Кунта ытларах ӗнтӗ хусканӑвӗсем куҫ умӗнче. Ларакансем вара театрта ларма хӑнӑхнӑ пукан ҫинче мар, ҫаврӑнакан пукан ҫине ларса пӑхаҫҫӗ. Кунта Марина каласа хӑвармалла ӗнтӗ, пӗр вӑрттӑнлӑха уҫса хӑварар пуль. Сан юмахсемпе те вӗт кӗркунне тухмалла спектакль. Чӑнах-и? Кӗркунне валли палӑртса хунӑ. Ман шутпа вӑл ҫак ҫулталӑк вӗҫне тухмалла вӑл спектакль. Ҫакӑн пек ҫӗнӗ меслетпе. Ҫакӑн пек ҫӗнӗ меслетпе мана вот пӗр кӑштах вӑрттӑнлӑха уҫса парам-ха. Вӑл спектакльте эпӗ тӑвасшӑн ӗнтӗ вӑл мӗнле калас фестивальсене тухса ҫӳремелле. Паллах ӗнтӗ пӗтӗм ҫӗре ҫитсессӗн вӗт-ха унта ҫак чӑваш илемлӗхне кӗртсе ярса, хамӑрӑн туйӑмсене кӗртсе ярса. Тата ӗҫӗ нумай. Чӑнах та мана ахальтен каламастӑн теп, спектакле кӑларма ӑна пиҫсе ҫитмелле. Мӗн ятлӑ спектакль пулать вара вӑл? Ятне пӑхатпӑр ӑна ҫывӑхрах. Халӗ тӳрех ятне памастпӑр-ха. Халӗ кунта ҫырса хунӑ чӑваш юмахӗ тесе. Вот сӑмахран ҫак Хупах хӑлха Илюка та тепӗр ҫичӗ ҫул хатӗрленнӗ. Ҫичӗ ҫултан Анатолий Сидоровичпа аран-аран пиҫсе ҫитрӗмӗр. Мӗнле тухмаллине пиҫсе ҫитсе кӑлартӑмӑр та паянхи кун та вӑл пӗтӗм тӗнчене тӗлӗнтерекен спектакль пулса тӑчӗ. Кунта та ҫак чӑваш юмахне кӑларас килет. Вӑл мӗнле сцена ҫинчи пурнӑҫӗ ун вӑрӑм пултӑр, таҫта та тухса ҫӳремелле пултӑр. Ҫавӑнпа та куракансем тепӗр кӗркунне валли те пире халь йыхрав хучӗсем пур. Тӗнчене тӗлӗнтермелӗх пултӑр тенӗрен тӗнчене паян мӗнпе тӗлӗнтерме пулать-ши? Ман шутпа чӑвашлӑхпа кӑна. Анчах сирӗн репертуарта нумай-ха чӑваш хайлавӗсем. Эпӗ ахальтен каламастӑн те яланах калатӑп вӗт-ха. Тӗнчере пин-пин пукан театрӗ пулӗ, пин-пин артист пулӗ пукан театрӗ. Анчах та чӑваш пукан театр артистсем вӗсем вунҫиччӗн кӑна, урӑх тӗнчипе те ҫук. Хӑть те ӑҫта ҫитсессӗн те, паллах, эпир хамӑрӑн культурӑпа кӑна тӗлӗнтерме пултаратпӑр. Эпир унта пысӑкрах сӑнарсем калӑпланипе унта тӗлӗнтерейместӗн. Хамӑрӑн мӗнле калас драматургине илсе кайса хамӑр культура тӑратсассӑн, паллах, ӗнтӗ тӗлӗнтеретпӗр кашнинчех. Эсир ҫутӑ хатӗрсем пирки калартӑр. Паллах ӗнтӗ вӑл паянхи театрта ӗлӗкхи ҫутӑпа та ӗҫлейместӗн, ӗлӗкхи ҫак декораципе те ӗҫлейместӗн, ҫапла вӗт? Ялан шырамалла. Эсир ку енӗпе мӗнле аталанатӑр? Укҫине ӑҫта тупса пыратӑр? Грант кашни ҫул лекмест пуль-ха ӗнтӗ осмассерен аш кӗмест кашӑка. Пӗлетӗн-и, вот халӗ пӗр суймасӑр калатӑп, сцена ҫинче пирӗн мӗн кирли веҫех пур. Ҫав мультимедиа экранӗсем те пӗр ӗнтӗ, тӗрлӗ ҫутӑсем мӗнлисем кирли, веҫ хатӗр пирӗн халь. Чӑнах та тӗлӗнмеллипе тӗлӗнетӗп, хӑй вӑхӑтӗнче миҫе ҫул хушши ҫак ҫурта юсав ӗҫӗсем ирттермен, халӗ веҫ юсаса, ҫӗнетсе, ачасене те кӗме лайӑх вӑл. Сӑмахран, кивӗ юсаман ҫурта кӗрет ача, вӑл те культурӑна хӑнӑхса пыраймасть ӗнтӗ, енчен спектакльсем лайӑх пулсан та. Кунта ӑна кӗтсе илеҫҫӗ, алӑк уҫса, кермен ҫуртра, веҫех таптаса, веҫех ҫӗнетнӗ, сцени уҫӑлать, унта ҫӗнӗ ҫутӑсем, паянхи утӑмсем, паллах, ӗнтӗ ачасен ҫӳрес килет. Уйрӑмах тата ашшӗ-амӑшӗсем те пырсассӑн вӗт яланах пирӗн, пӗлетӗн, вӗсем хӑйсем ача пек тухса каяҫҫӗ. Темле амӑш ӑшшине туйнӑ пек туяннӑ спектакль хыҫҫӑн уйрӑмах ачисем ҫине тухнӑ темле урӑхла куҫпа пӑхаҫҫӗ. Паллах, мӗншӗн тесен кашни спектакльте эсир ачасене юратнине кӑтартатӑр та-ха. Вӗсемпе, ҫитӗннисемпе те ача чӗлхипе, ачаш чӗлхипе калаҫатӑр та-ха. Ачасене вӗт ниепле те улталаймастӑн. Енчен те артист суйса вылярӗ пулсассӑн, ытлашши выляма пӗлмест пулсассӑн ача вӑл тӳрех шавлама тытӑнать, хӑйне валли урӑх ӗҫ тупать те, мӗн те пулин та пукан айне кӗрсе каять-и, е амӑшне те киле каяс тет-и. Е телефонра мультфильм пӑхма пуҫлать. Ах, телефонра мультфильм вӑл та пур. Ну, паллах, ӗнтӗ ытларах халь пирӗн хатӑнта телефонпа ытларах ҫитӗннисем лараҫҫӗ. Вӗсем халь вӗсем чаратпӑр ӗнтӗ. Пӗр вӑхӑт пуҫламӑшӗнче ҫитӗннисем кӗреч те тӳрех телефон ҫакӑлса ӑнланаҫҫӗ ӗнтӗ, шутлаҫ, унта пирӗн ача-пӑча спектакль тесе. Телефонӗсене хураҫҫӗ те вара хӑйсем те пӑхма тытӑнаҫҫӗ. Вӗсемшӗн вӑл темле асамлӑх тӗнчи, паллах ӗнтӗ, пукане вӑл тыткӑнлать. Пукане тӗрлӗрен вӗт вӑл тата ведь хура пӳлӗмре ӗҫлекенсем пирӗн унта артистсем курӑнмасть, пуканесем таҫтан тухаҫ, тем ҫулӑмӗсем те, тем те. Ну, асамлӑх тӗнчи вӑл чӑнах та пукане театрӗ. Юрий Михайлович, эсир ҫав таранччен интереслӗ каласа паратӑр. Пирӗн телекуравҫӑсем шӑнкӑравлама та манса карӗҫ пуль. Тен, аса илтеретпӗр тепӗр хут, кӑларӑм ӗҫленинче 5 минут ҫеҫ юлчӗ пулин те, мӗнле ыйту илсе килнӗччӗ эсир? Тепӗр хут каласа хӑварам, хисеплӗ куракансем. Халӗ ҫӗнӗ роль калӑплап. Мӗнле роль пирки ун пирки нумай калаҫнӑччӗ, халь питӗ пысӑк спектакль тухмалла пирӗн. Ҫавӑнпа та ман шутпа эпӗ ӑна пӗлтернӗччӗ, тен, кам та пулин астуса юлнӑ пуль. Чӑнах та ӗнтӗ унта ҫӗнӗ спектакльте унта сюжетне кӑштах калам ӗнтӗ. Пӗр патшан виҫӗ хӗр пулнӑ. Виҫӗ хӗр те ӗнтӗ ӑна иккӗшӗ Малта хӑй кӗҫӗн хӗрӗнчен хӑй калать кирлӗ мар тет. Кайран икӗ хӗрне хӑйӗн патшалӑхне пайласа парать. Кама патшалӑхне панӑ, вӗсене вӑл кирлӗ мар пулса тӑрать. Юлашкинчен вара ҫав хӑваласа кӑларса янӑ хӗрӗ патнех таврӑнать. Ҫавӑн пек кӗске сюжет ӗнтӗ вӑл. Мӗнле калас? Чӑваш юмахӗ. Чӑваш юмахӗ мар ку. Чӑваш юмахӗ мар. Мӗншӗн чӑваш юмахне илместӗр? Ку урӑхларах спектакль. Ҫавӑнпа та кунта ку пӗлетӗн-и, ман ӗмӗт пулса вӑл ҫак спектакле вылясси тахҫанах ӗмӗтленнӗччӗ, мана шутланчӗ. Мӗнле 50 ҫула ҫитеп ҫав сӑнара калӑплап тесе. Малтан мана юбилей каҫне валли хатӗрлесшӗнччӗ. Анчах та калӑпӑшӗ ҫав тери пысӑк пулнипе кӑларса ӗлкӗреймерӗмӗр. Халь ӗнтӗ вӑл ҫак ҫулла валли тухса ҫитмелле. Может, телекуракансем пӗлсех ҫитеймерӗҫ пулин те хуравне. Вӗҫӗнче хамӑр калӑпӑр, тепӗр 3 минут та пулин кӗтсе пӑхар-ха. Юрий Михайлович вара 50 ҫула, вӑл ӗнтӗ этем ӗмӗрӗн ҫурри тейӗпӗр, мӗнле кӑмӑлпа кӗтсе илтӗр, мӗнле пӗтӗмлетӳсем тӑватӑр ҫапах та? Пӗлетӗн-и, 50 ҫул ҫитсен вӑл шутласа илетӗн, мӗн туса ӗлкӗрнӗ тата мӗн туса ӗлкӗрмелле. Чӑнах та пӑхатӑн та туни пур, сахал мар ӗҫӗсем. Анчах та тата ӗҫлемелли ҫав тери нумай иккен. Эпӗ те вот яланах калатӑп ҫав чӑваш халӑх юмахӗсем пирки. Вӗсемпе питӗ нумай ӗҫлес пулать, туса хӑвармалла мӗншӗн тесен ӑна кам пукан театрӗнче ӗҫлет ытларах, вӑл пӗлет ытларах, вӗсен тумалла ӑна. Мӗншӗн тесен епле ӑна эпир тем вӑхӑт иртнӗҫемӗн хатӗрлесе хӑварсан ҫав юмахӗсене ҫӗнетсе кам та пулин сцена ҫине кӑларӗ вӗсене. Тата мӗн чухлӗ спектакль кӑларнӑ, вӗсен пьесисене веҫ упраса хӑвармалла халӗ электронлӑ меслетпе те пӗринче вӗсене те кӑларса хатӗрлесе хӑварас пулать. Мӗншӗн тесен хут ҫинче нумайӑшӗ ӗҫлесе хӑварнисем курӑнми те пулнӑ вӗсем. Вӗсене ӗҫлесе хӑвармалла. Тата хамӑн пысӑк тӗллев ӗнтӗ вӑл хамӑрӑн ҫак чӑваш йӑла йӗркине кӗнӗ пукан театрне хатӗрлесси. Анчах та пӗлмест, пиҫсе ҫитеймест-ха, тӑрӑшап, тен, 100 ҫул валли ҫитеп. Пултаратӑрах, мӗншӗн тесессӗн шутласа пӑхап та, сӑмахран, вӗренме кӗрейнӗ Санкт-Петербургри музыка, театр тата кинематографи институтне. Вӑл телей вӗт, телей. Телей, паллах. Килсенех шанса пачӗҫ пукане театрӗн илемлӗх ертӳҫи пулма. Унтанпах ертсе пыратӑр ҫак ӗҫре. Пысӑк ӗҫ, яваплӑ ӗҫ. Чӑнах та яваплӑ ӗҫ. Мӗншӗн тесен ачасем ведь вӗсем пуканесене ӗненеҫҫӗ. Мӗн калать пукане, ҫавна тӑваҫҫӗ те вӗсем. Чӑнах ҫапла. Кунта кӗнекесем куратӑп сӗтел ҫинче. Эпӗ кунта ӗнтӗ куракансем пӑхчӑр тесе чӑнах та хамӑрӑн юмах каруселӗ пирки ӗнтӗ кунта кӑштах мӗнле фестиваль вӑл илсе килтӗм те ҫак буклетсем те пӗр ӗнтӗ. Тата унсӑр пуҫне акӑ пирӗн вӑл пӗр пек пулни кирлех мар фестивалӗн буклечӗ. Мӗншӗн тесессӗн вӑл сусӑр ачасем валли ятарлӑ спектакльсем фестивалӗ. Унта халӗ ӗнтӗ малтан хамӑр ҫеҫ вылятпӑр пулнӑ пулсан, халӗ вара унта пирӗн ачасем хӑйсем те сцена ҫине тухаҫҫӗ. Чӑнах та вӗсем тӗлӗнмеллипех тӗлӗнтереҫҫӗ пире кашнинчех. Мӗншӗн тесен вӗсем ҫав тери тӑрӑшса выляҫҫӗ, тӑрӑшуллӑ, тавҫӑруллӑ тейӗпӗр ӗнтӗ. Тата ӗнтӗ пӗтӗм тӗнчери фестиваль, кун пирки те кӑштах каламалла. Хӑй вӑхӑтӗнче эпир каларӑмӑр, ҫак пандеми умӗн ӗнтӗ пирӗн Японинчен те таҫтан та таҫтан та килнӗччӗ. Халь ӗнтӗ кӑштах географи кӑшт пӗчӗкрех, ҫапах та эпир мӗнле калас та фестивальне пӑрахӑҫламан, халӗ те пырать вӑл пирӗн. Тата ӗнтӗ каласа хӑвармалла пуль ӗнтӗ, хуравне парар пуль апла пулсассӑн, Калар-ха. тен, пӗлеймерӗҫ пулӗ. Вӑл Шекспирӑн «Лир патша». Патша сӑнарӗ, чӑнах та, эпӗ тахҫанах ӗмӗтленчӗ вӑл сӑнара калӑплама, кӑҫал вара ҫав... Патша пулма ӗмӗтленни вӑл тахҫанах. Лир патша рольне выляма. Вӑл ҫав тери мӗнле хӑй вӑхӑтӗнчех вуланӑ хыҫҫӑн мана ҫав тери тыткӑнланчӗ ҫав сӑнар. Вӑл ӑнланмалла мар сӑнар. Кайран темиҫе хут вуласа пӑхнӑччӗ ӑна. Мӗнле ӑнланса пӗтермелле ӑна? Ачисене юратать те, ҫав вӑхӑтрах вӑл хӑйне алла илмелле те, тата пурнӑҫӗ те пӑтранать. Ҫавӑнпа та куракансене калас килет, май пулсан пырса курӑр. Малашне мӗнле ӗмӗтсемпе пурӑнать-ши ҫак Лир патша? Тата урӑх ӗмӗтсем, плансем пур вӗт? Ӗмӗтсем пур. Паллах ӗнтӗ вӑл хамӑр фестивале мала тата аталантарса ярасси. Ҫак каларӑмӑр те пандеми вӑхӑтӗнче кӑштах чарӑнса ларчӗ вӑл пирӗн. Тата унсӑр пуҫне халь театра илсе тухмалла тата тӗнче шайне. Тӗнче шайне илсе тухма, паллах ӗнтӗ, кирлӗ ҫӗнӗ спектакльсем. Апла ҫӗнӗ пьесӑсем те кирлӗ. Паллах, паллах ҫапла. Сире эпир телекуравҫӑсемпе пӗрле театр кунӗ ячӗпе саламлатпӑр, чун-чӗререн ӑнӑҫу сунатпӑр. Пукане, чӑваш пуканийӗ тӗнчене тӗлӗнтерсе ҫӳретӗр. Малашне те тата ытларах та. Сыв пулӑр, тепре тӗл пуличчен. Сыв пулӑр.